Hello, hello, kai law. Tuzaan kan ceih dingmi Falam Falam ah an tlaihmi hna ralhrang pawl zeiruang ah dah vanlawng in an lak hna timi kong kha kan ceih hna lai i tuan ah kan thawk hna lai i keimah zong caan tampi ka neih lo caah khan nan hmuh ning cio kha comment ah tuah khawh a si. Pakhatnak ah Pakhatnak ah tutan kan chim dingmi khi khi sittumh pa nan ti ralhrang tlaihmi pawl mu. Khi pawl kong kan chim tikah khin world crime he aa pehtlaimi si. Cucaah cun world crime kong zong khan rel ve lo si cun comment kha ruahnak le zawndamh in comment tuah lo ding ah sawm kaan duh. World crime kong hi keimah zong nih ka rel ko nain tampi ka rel dihmi le kaa cinkenmi si lo caah khan ka theihmi vial tu kha ka chim lai i comment na duh a si ahcun makhaka ralhrang an tlaihmi hna hi tin nan thlah hna timi kong he pehtlai in na relmi chungin na theihmi biatak tu khan comment na tuah lai. Nangmah zumhnak ruahnak sawsawh in bantuk ralhrang an tlaihmi hna an thlah ṭhan hna lo cun world crime si ti bantuk na ti khan cu kha a si lai lo. Mah kha pakhatnak ah maw biadenh kannak ah cucaah cun kha kan bia tlawmpal kan thawk colh hna lai i minung pahra men nan tling lo ka dawt le hna vun kai tu sar zong vun sar law pahra hrawng tlin ah nuam. Zei dah si? Ho nawl dah nih cun zei idea dah um a pe a yu ma um ma dollar ma si ma theihthiamnak biakam ma zei thil poah lakah cun nothing is free si. Kan tuahmi kan chim kan relmi zong zeihmanh free in um lo. Cucaah cun kha bantuk ah khan a pe a yu a um lai. Mah cucu a pe a yu cu nainganyi cu si. Cucaah cun nainganyi kan chim tikah pakhatnak ah zei si? Nainganyi cu dothlennak a si lo caah nainganyi kan chim cang lai kan ti cun tuanbia theih a hau. Zeiruang dah tuanbia kan theih lo cun nainganyi ngah lo ti cun nainganyi cu history kha a biapimi si. Mah lio cun na ka pu ram ka pa ram a si na ka pek hau cu lio ah ka pa ram cu khika tiva in cuka khaka kha a si. Cu lio ka pi ka pu hna ram si. Ti bantuk kha theih khawh chim khawh kha a hau cucu nainganyi si. Cucaah cun mah lio ka ram simi kha na ka pek lai na ka pek lo ahcun kan i tu lai hei ti bantuk kha nainganyi a si caah kannih cu nainganyi kan chim lai caah nainganyi cu tuanbia theih hau. Cun tutan ah ka bia chung ka luh hlan ah maw bia tampi denh kan ka duh. A cheu Laimi cu ruahnak in biachim kan hmang i zawn padam in comment zong fawi tein pek kan hmang. Atu bantuk a serious mi thil ah kha bantuk hnga lo. Phun tampi in ka chim lai. Tutan ah Falam ralhrang an thlahmi hna hi aho nawl dah nih cun zeitin dah si a lam si maw si lo timi kha kan zoh hna lai. Kha bantuk pawl tongtatchet kan tuah khawh lawnglawng ah Chinmi khi nangayi zong kan i fiang lai. Mi tampi cu social media khi new breaking new bangi kan chimmi khi nangayi thei tuk kan ruah si lo. Nangayi timi cu amah geography pathui neme zong thei hau, history zong thei hau. Cucu lawng ah ngahmi si. Chinram cu kan ram si kanmah nih kan um i kan tlang i kan pu kan pa hna in khika hmun ri khin kan um i thongkhat zukua zeizat ah dah kan um timi pawl kha chim khawh hau. Cucu zeitik ah dah nan kan rolh i nan kan pek ṭhan hau ti kha chim khawh. Tahchunhnak ah Chin regulation cu thongkhat zariat kua nga a si hei ti bantuk maw? Kawlram independent cu thongkhat zakua li ret a si. Cucaah cun timi a kum le a hmun le amah le tuanbia kan theih lawngah nainganyi cu si. Cucaah cun kei khi tuanbia deuh ka chim peng i tuzaan ka chimmi hi a biapi tuk kha kan thawk hna lai maw pahra nan tling. Pakhatnak ah Kan chim dingmi cu tuzaan cu pakhat lawng si very simple zeihmanh ruah awk um lo. Hakha Thantlang Falam ti si loin atu ah Falam i an tlaihmi hna ralhrang 30 kha ralhrang kut ah India vanlawng nih ti si rua kha a theimi nan cun fiang deuh in an puh ṭhan hna ti si. Kha si cun khan kan zoh cang hna lai. Cucu zei ruang dah an puh hna? Pakhatnak in kan zoh hna lai. Kawlram chungin Shan ram i Myopai Nginawng Mahamei nawl ma an i cawn kan ti cun lung ah CNO CNDF nih Myopai Nginawng Mahamei nawl cawn tlak hrimhrim an si lo. An sining zong nih phan lo, an tettan zong nih phan lo, an zeihmanh zong nih phan lo. Zeiruang dah Myopai Nginawng Mahamei nawl an i cawn khawh lo timi dot thum dot li in ka chim lai. Pakhatnak ah mi nawl nih cun masi, pahnihnak ah zeizei timi kha sullam fiang tein ka ṭhen lai, ka chim lai. Pakhatnak bik ah ralhrang an tlaih cangmi hna zei ruang ah dah an pu le sinah an kuatmi hna a si timi kha pakhatnak a tawinak a niamnak bik in kan thawk lai. A niamnak bik in Shan ram i Kukan te pawl nih khan an tlaihmi hna kha ralhrang kut an ap hna. Cucu man i cawn ti tikah aa cawn tlak an si lo. Zei ruangah Kukan te Wa te cu cozah he ralkap ṭha tein a dirmi an si. Kawlram chungah EAO pakhat ah cohlanmi an si lawng si loin Wajit Naingayi tama zong an um i cun a chung deuh kan luh si cu annih cu anmah miphun le anmah ram ca dothlennak a tuahmi an si pinah a pahnihnak sipuayi a kalmi an si. Cucaah cun anmah miphun ca bak ah do i sipuayi kalmi an si caah ralhrang he pile khawhnak, kuanzen in ma theihthiamnak in ma biakamnak in ma ruahchannak biakamnak in a pe yu in a kalmi an si. Cucu nangayi kan ti lengmang mi cu a si. Kha Kukan nih ralhrang an tlaihmi hna an thlah hna tikah kha nan ralhrang kan tlaihmi hna kan thlah hna zeidah na kan pe ve timi kha halmi um. Ralhrang nih a lungtlin ahcun cucu a pe yu kha a tlamtlin ahcun makha nangayi timi cu a si. Tahchunhnak ah Chinram ah kha ralhrang kan tlaihmi hna kan thlah lai i kan khua kan ram ah raltu ti hlah kap ti hlah kan ti hna lai e an ti cun cucu nainganyi cu si. Zeicah ti cun kan khua kan ram luatnak kha kan duh. Kan khua kan ram kan uk lai i rak kan tawng ve hlah kan ti hna e an ti lungtlin ahcun kha bantuk kha nainganyi timi cu kha bantuk history ah kan rak ngeihmi kan pupa kan ram le kan ro kan rah kan thilri humhim lakco kan duhmi kha lak khawhnak ding ah a lam kan kawl i cucu an lungtlin ve ahcun cucu nainganyi si ko kah theng lo. Cucaah cun Kukan nawl nih cawnmi hi an sining zong nih phan lo. Cu a pahnihnak ah annih cu anmah miphun ca domi an si caah ralhrang an thlah hna zongah a him. Si cun CNO CNDF Falam nih a thlah kho lo. Zei ruangah? Falam ca lawng ah si lo, Chin ram zapi a hnorsuan dih. Pakhatnak maw? Zei ruangah dah CNO CNDF Falam i ralhrang an tlaihmi hna Chinram hmenh a luat hlan ah ralhrang kut an pek hna tikah cun a dik lo. Falam ca lawng ah dothlennak si lo. CNO CNDF ca lawng ah dothlennak si lo. Chinpi Chinland ca dothlennak kan tuah ding si pakhatnak. A pahnihnak ah anmah nawl cawng kho dingmi dirhmun level zong an phan lo. Cun a pathumnak ah Tasen si kun si sin yi te hna Sianram nginawng ma mei si sin yi te hna cu anmah Kukan pi ne pian le ya si yi si ka ti kha anmah cu anmah miphun luatnak le an ram ca lawng ral doh mi an si. Miphun dang he pakhat hna pe lo. Ka kha fiang tuk vi tam tuk ka chim cang. Cucaah cun atu ah Falam nih Falam khua i ralhrang Falam nih ka ti tikah sorry mu Falam khua i ralhrang an tlaihmi hna an thlahmi hna hi lung ah zakhat zakhat a palh a dik lo. A ruang Chinpi Chinland a luat rih lo. Chinpi Chinland ca dothlennak an tuah cun cucu an thlahmi hna kha Chinpi Chinland zong an rak kuat ṭhan khawh hna. A him lomi si a sip ti lo. War crime kong te pawl kha cu hnu deuh kan chim te lai. War in law pawl kha mu. A relmi a theimi nih comment in kan tuah lai. A thei lomi nih ruahnak in comment in ka tuah lai lo. War crime kong te hna kan chim ahcun mu. E cucaah cun pakhatnak ah u kan te wah te nawl nih cun khawh lonak cu annih cu miphun pakhat cozah pakhat in an dir. An dohmi cu anmah ram miphun himnak ca a si. Anmah ram miphun a himnak ding ahcun anmah tein ralhrang an tlaihmi hna zong an i thleng kho. Khatikhan an rak kal peng ca kupa in authok khuya data kha an rak sinak zong si. Cun a pahnihnak sipuayi bak an si. Nih cu zakhat zakhat law si tan te chan in. Ka chim zungzal cang. Ukan te, Wa te, Mangla te cu Ne Win chan in an pa bik Lolayi pha khin cun law si than in phungra sin, phungcia sin, phungra sin in atu Kukan Mangla vialte an tuanbia kha bultan bultan vui tampi sermon ka tuah cangmi um. Cucaah cu annih cu sipuayi an si, anmah miphun caah a tuahmi an si. Kawlrampi huap in raldomi an si lo. Mah ruangah anmah tein titan in upai pe ṭha kun he ummi an si. Cucaah cun atu ah kan unau CNO CNDF Falam i an tlaihmi hna ralhrang an thlahmi hna hi Chinpi Chinland a luat rih lo. Lo ngai hi a fair lomi, a thianghlim lomi hidden issue um khomi si. Pakhatnak. An kuatmi ralhrang pawl an lungre a hei theih lai ning. Cucaah cun kha a si cun pahnihnak ralhrang chung te kan lut le mu World Crime kong tu kha duh ngai min tampi ca mu. Kha ralhrang hi tlaih phung si. Tlaihmi kha cozah pi cal le rampi cal a si cun thlah ṭhan phung si. Cucu ningcang tein World Crime Law le War in Law pawl kha ṭha te zoh ahcun phun tampi hmuh khawh a si. Pakhatnak aa hmaithlakmi cu World Crime ahcun zeiti si ti cun Sittum pa nih timi ralhrang an tlaihmi hna kha zeitindah conghram i sasan ning, rili cungah harnak a tongmi ralkap pawl kha zeitindah bawmchan i cohlan ning le an cung i kutthlak ning thlak lo ning pawl kha aa hmaithlakmi si. Kha pawl kan chim ahcun a tampi keimah zong nih a zapi in ka thei lo i ka relmi bultan ka chim ahcun aa hmaithlakmi cu World Crime ah hin ralhrang tlaihmi cung i cozah pakhat ram pakhat i a ṭuanvo kha si. Sihmanhsehlaw si cun hi kan zoh tikah ralhrang tlaihmi in thlah lo cu World Crime ah bai nih an ti hoi lai caah hihi Kawlram level an si ma lung ah si lo. Atu Kawlram ah zei upadi hmanh um lo. Ralhrang nih Pitu Lu a tlaih i tha zei phu hmanh tho lo. Pitu Lu bak nih ralhrang a tlaih i tha zei phu hmanh tho lo. Aa tlai kho tlai, aa that kho that kan si. Cucaah cun kha bantuk phungphai kan zul lai ti ding ah CNO CNDF ka nek si lo. CNO CNDF phu nih kha bantuk dirhmun a va banh ding zongah a tu khu kawpi ding a tlak lo. A taktak ti cun Wate Kukan te kawpi ding zongah a sintan mi lo. CNAF CC kawpi ding zong a sintan mi lo. Zei ruangah? Zeitik dah an thawk kan theih dih ko ta. CNO CNDF zeitik dah an thawk? Cozah ṭha ṭhi zong a ngei lomi a chungah cun wajin na ngai tama cu pakhat nih cun um sawk lai. Sihmanhsehlaw an dirhmun nih lung ah experience zong an kal lo. Kawlram ralhrang cozah mi nih EAO pakhat mi nih a ti hmanh a piuh lomi nih zeitindah cozah pi ah pehtlaihnak a tuah timi kha ka lut thluahmah lai maw a sang tuk lai. Hi an tuahmi chungin zei bantuk dah um kho timi mu. Cucaah cun pakhatnak ah kan dih cang. Pakhatnak cu ku kan te ua te nawl kaa cawn hna lai ti cun annih cu pakhatnak sipuayi a pahnihnak ah anmah miphun ca lawnglawng a dohmi an si. A pathumnak na kawpi zongah na sining le na dirhmun le an dirhmun lung ah aa thlau lo. Kha pathum bak in ka fianter cang mu. Khauhkhatnak ah phunthum in ka fianter. CNO CNDF nih an tlaih ciami Falam i ralhrang pawl Kawlram cozah sinah ningcang tein an kuatmi hna khi Kukan le Wah nawl an i cawn si ahcun pakhatnak ah an sining le an dirhmun le an experience nih lung ah a phak lo caah kawpi ding tlak ah an si hrimhrim lo. A pahnihnak ah Kukan te Wah te cu sipuayi bak i kalmi si. A pathumnak ah anmah ram ca lawng a dohmi si. Annih cu anmah ram zong lut. A si cun kannih ram ta Falam lawng ca kan doh ṭung lo, Chinpi Chinland ca pe kan doh cu a him rih lo kan ram. Cun sipuayi in kan kal lo. Ka a pahnihnak pakhatnak cu dih cang seh. Mah cu nan fiang men la ti ka zumh. Zei ruangah ti cun Laimi cu maw a pathumnak le donghnak si colh cang lai. Sau ka chim lai lo. Laimi cu hlen zong kan fawi tuk. Online hmanh hin hlen kan fawi tuk. Zeitluk in dah hlen kan fawi ti cun biaknak in ka chim lai. Biakinn chungah pulpit cung ka hallelujah nan dam maw Khrih ah kei cu ka dam cang vanram ka kai lai nan nih chung nan dam maw timi hna pawl khi an innchungkhar kha le rianṭuannak a celhcelh lomi an si. Pulpit cung lawng hawi lei piangtharmi meeting tuah ko aa ngutter i a ngut pahmi bia vialte ngai i a vun tho khoi khoi vun ti amah nih a duhmi issue a nunpi amah nih a su tunmi Thohkhan lo le kan kut um ahcun a buaimi phun tam tuk Khrihfa nun zongah. Kha pawl nih khan Khrihfabu khi an tlaih dih. Cun a cheu cu innchungkhar khar ah nupa aa daw tukmi pungsan khin online an vei kha kha kan i zumh a si lo. Online ram daw ngai pungsan aumi tampi phaisa kawlnak a hmangmi an tam tuk. Tahchunhnak maw phundang ah ruat hlah a cheu cu zeitluk in dah si ti cun a pasal a daw tukmi a nupi daw tukmi pungsan hna i phaw si mi nih vun har ngai na pasal bak na nusal bak na va cu ma ti cun ma na tuah nan nu cu ma tluk cun ma na daw thei ti hrawng i zum i khi tuk tek ah khin kan i zum i kan i za na ngai i chinchin ahcun ca zong rel ve lo tuanbia zong theih ve lo le la ve lo cun hlen kan fawi tuk cu. Bia kaa khat nih vun chim mah kha tam cu war crime si. Vawlei cung pumpuluk kha a chimtu pa kha war crime law zong war in law zong a rel bel lomi an si. Online nupa aa daw bantuk tuk ummi kha an innchungkhar kha zei dirhmun thei lo chete cil kri sawr dihlak in anmah nun kha copy in an zun tuar in Kha bantuk Laimi a hlen fawimi nih cun nainganzi chinchin ahcun zeidah kan hlen lai lo. Kha ti ka ti tikah mu a dangdang video post mi voi kha ka ti duhmi si lo. Kan zoh kanmah pawl hi kan thil zong punghman yuyu ta ta tein biatak kan chim. Kan theihmi sharing kan tuah. Kan palh le kan palh kho sihmanhsehlaw kan lungtak in bia kan chim. Atu ah lungfim caan za atu i ka chim duhmi cu zei a si ti cun politic ahcun kan no tuk ca hlen kan fawi tuk. Atu i Falam i ralhrang an thlahmi hna aa thupmi issue a tam tuk hmuh khawh a si. Zei ruang dah kan hmuh khawh ti cun kuan le zen in man thlennak Kan Falam cun an kap ti le lo tiin ma biakamnak an tuah. Pakhatnak ahcun Kukan te Mangla te Wa te ko an i copy ma ka ti cang kha mu copy ngah lo. An sining le an dirhmun le cozah hmanh a ngei rih lomi Kawl ralhrang hmanh nih a ti hmanh a piu rih lomi nizan ti ni a thomi nih cozah pungsan nih khi vawleicung step in Kawlram na ngai tama hmanh an theih rih hna lomi an si. CNAFCC khi Kawlram chungah khin wayit na ngai tama kan su. Maca cu ka bia vun i cawh pah ma ka chim duhmi cu Laimi hi a hlen kan fawi tuk. Khi ti tua ṭai kan tuah cun ya Falam ca lawng ra kan doh ṭung lo. Chinram a luat hlan ah zeitindah ralhrang tlaihmi hitihin zeimaw pungsan vawleicung sanchin pungsan i kan thlahmi kawpi nawl kan i cawnmi hi ningzak zong a si Chinmi ca ngaihchia tuk si. Kan ram luat hlan atu zongah CNAF ah Victoria camp zong an tlaihmi hna an um men ko lai. Thil khi tampi kan chim duh lomi zong chim dih awk a ṭha lomi zong um i khi timi nih a pe yu an i tuahmi hi Chinmi kan lungfim seh. Kawpi le mi hlen in i zumh le kawpi hi hmang ti hlah usih. Hihi an thlahmi hna nih Chinmi tam tuk effect a kan tuah. Hi nih hin limhang a ngei lomi, quality a ngei lomi phu an sinak a langhter. Quality ngei ngaimi phungcaan in an kal ṭung i step a tlai ngai, bawlung a nganmi an si. Chinmi ca naa tuk. Si cun rak kan tlai ve hna selaw khi ti khin an kan thlah lai ma? Ralkap te bak aa do aa kapmi ralhrang nih kan tlai hna selaw Chinmi in kan thlah lai ma? Ruah awk a tam tuk. Hihi cu zakhat ah zakhat in kei cu ka kan kuat bak. A hnulei hai din issue ṭihnung tuk mi si kan Chin miphun caah. A cheu nih ka bia ka rak ka vun pial ta lai. Bantuk bia kan chim ca kan phun umnak kan thei ko khoi kan um zei zei ti ka umnak Indianapolis kum nan duh nan herh min pun rau kan i ceih hna lai. Tlerkhawn phun in ding si lo. Kan hmuhmi biatak kan chim. Na pom lo zongah pom lo khawh si. Nangmah le keimah kan i do lo, kan i tu lo. A dik lomi CNO, CNDF a tlaumi hruaitu pawl kha kan doh hna. A dikmi, a fairmi, Chinpi Chinland a huap khomi, Chin miphun vialte ca aiawh khomi hruaitu le phu lawng kan duh. Cucu lawng cu kan herh. Van comment ka vun zoh ta lai. Cuka vun tlai ta lai. Pu Zing Cung hi a lungsau tuk lai lei cu ka rem bak lo. CB pawl hi ka ding cang hna ka dih cang hna selaw lungsau hi thu tam tampi um nain ṭuanzia thiam hau ok. Tuna lian na comment ka rel. Cucaah cun tuzaan i comment nan dai a ruang cu bia tam tuk kaa dinh kan i a biapi tuk. Atu ah Falam i ralhrang ralhrang kut ah an pekmi hna nih khin zeidah canpi kho ti cun kannih Falam cu khah ning kan kap ti lai lo i daihnak kan ser lai ti khawh si a chung in no. A si cun hihi a fair ma rawi he a khat Chin miphun vialte an kan rawi he a khat. Chin miphun vialte nih dothlennak an tuah, an kutke le an nunnak le ve an pek lio ah annih ralhrang he pilenak an tuah si cun cucu Chin miphun ca a dirmi phu an si ma? An si kho lai lo. Chinram ca dothlennak tuahmi an si kun lai ma an si kho ti lo. Zeicaah Chin miphun nih kan dawi hna lio ah annih ralhrang he chawnhbiak lo na ngah lo cu. Zeitindah chawnhbiaknak le pilenak le anmah le anmah i hnihnainak um lo in helicopter cu ra in ralhrang tlaihmi hna cu an pek hna lai. Lung ah hi karlak ah prosit tam tuk a kal ti kha nan mitthlam nan suai chih lai. Mah kha ka Chinmi vialte ca chim ka duhmi si. Cucaah cun ka bia ka rak pial tawnmi kha Chinmi cu fawi tuk in mi nih hlen kan fawi. A chungah process zeitluk in na rak kal timi kha kan zoh kho lo. Hihi ralhrang pawl le Falam ralhrang an tlaihmi hna i pekchanhnak ding in zei bantuk process dah a kal timi a tam tuk a kal lakah kha vialte kha dakaw kan cuanh hau cu. Zeitindah an i chawnhbiak i zeitluk tiang khi dah yinmi hmu mu pehtlaihnak a va feh cang. Mah cun cheukhat nih CNA nih nan vulhmi CNF nih chim ti hlah ningzak si. Kha bantuk pawl chimmi kha biatak deuh vun ti ah khin a lau ṭhan i a vai ṭhanmi an si. Ṭha tein depdet phun zardet phun in um ding si lo. Hi kan dothlennak hi kan miphun thisen si. Kan ram, kan vawlei, kan miphun sining kan theih caah kan chim ngam. Cucu theih lawnglawng ah na ngai zong luh khawh a si. Na ram hmenh khoika si hmenh na thei lo zeitik kum ah dah na ram a si, zeitik kum ah dah nin chu khoika ah dah na ram cu si ti hmenh na theih lo ahcun zeitin na na ngai hi cu na luh khawh lai. Cucu pei kan kawl le kan chimmi cu si kan theih caah pei kan chim ngam cu. Cucu pei na ngai cu si ko cu breaking news khi breaking news si ve ko. Zeidah ka chim duh? Atu ah Falam i ralhrang an tlaihmi hna Kawl ralhrang India vanlawng nih a lak hna tikah a karlak i prosit vialte khi rak zoh hmanh u. Ralhrang nih hruaitu pawl CNO CNDF hruaitu pawl fawi tein an pehtlaih hna. An i pehtlaih tikah anmah karlak ah pilenak a um. Cucu pilenak ding ah thil tampi hnihnai hmuh um lai. Hriamnam man hal na, dollar ma, i kah ti lonak ma, zeima zeima cu a um cang. Kha vialte proceed khi dakaw Chinmi cu kan mithlam ah kan sui duh lo cu khakha a langhter ka duhmi si. Mah ca khan pakhatnak ka chimmi kha hi tikah Ukante wate nawl an i cawn ma si kan ti si cun Nanmah ca background kan lak piak mi aa cawn kho ding an si lo. An nai ngai yi tettan in siseh an dirhmun in siseh kha hna copy ding ah an dirhmun nih phan lo. Kawlrampi hmanh nih EAO min a ti hmanh a piu rih hna lomi nizan ti ni dirmi CNO CNDF nih Wate Kokanh te nawlcawng kho ding an si lo. Wate Kokanh te cu sipuai in a kalmi an si fawn. A pathumnak ah anmah miphun ca babak lawng rianṭuanmi an si. Anmah miphun luatnak ah an tuahmi kha zapi nih hrawm si cun CNO CNDF Chinmi vialte kan i hrawm ma hrawm lo. Kan i hrawm lo na hi ti tiin tuah tik anmah nih phung in buar tluk si. A pahnihnak a si kun cu sipuai man kal kun. Kha atu ah ralhrang pawl he hriamnam in ma an i thlen, Falam kahdaih luatnak in man i thlen, Dawla in. A fiang tuk. Hi tikah zeidah cang kho? An tlaihmi nai Chinram lila ah CNAF le Tlawngpai le kadang dohnak ah hman ṭhan khawh rih si. Tha. Falam cu i him ah chia. Kha vialte kha zeitin dah ra kho? Lungfim za. Hi ti ti kan ti tikah hin hnuhmai tampi kan zoh hnu ah ka chim cang kha Kawlram ah zei lo hmanh um lo. Ralkap nih mipi tlaih thah hna i phu tho lo. Mipi nih ralkap an tlaih thah phu tho lo. Zei ruangah zei law hmanh upadi hmanh um lo. Law zong upadi zong um lo lio a si caah tlaihmi hna kha khati men hi kan i thla lai ti cun cozah le phungphai pi khi vawlei pumpi level in kan kal ti pungsan khi si. Kha bantuk i kan tuah si cun kan ram a luat ma? Si cun cucu i i thlen nawnnak i a secret cu zei si? Chinnet pa kha dengtaw pa a luan bak cang amah bantuk an chuak thluahmah cang. An dai tuk i teinak dikmi si tawk thang na chimmi. Cucaah cun kannih Hakha Thantlang cu kan daithlannak cu tuak u. Atu kanmah bantuk biachimmi hi mu kanmah bantuk ka ti tikah keimah le keimah kaa thangṭhat si lo. Lungtak in phaisa kha aa hmaithlak lo na chimmi hi kan tlawmte Hakha Thantlang ah. Cucu mipi tampi nih nan kan support hau. Annih lei cu an i support cu ta. An pastor te an i serpiak dih. Kha bantuk Khrihfa upa zong a ṭuanmi Chinnet, Malaysia ummi theih ko mi kha kha tluk in Hakha Thantlang i ti huatnak ralnak bak a chimmi kha hotel nih an cum an bengh ṭung lo, warning an tleng an pek ṭung lo, a ṭih lo tok chih, an dirkamh, citiam phawt an sar i Hakha Thantlang cu ri dihlak in a kan tong. Kannih cu pakhat pahnih kan chim men in mah lila nih nan kan than a har tuk cu ka duh lai na. A har tuk cu. Kha mi tampi nan theih cang hna. Phaisa duhmi cu Facebook hmanh ah subscribe tuah lo cun Facebook hmanh ah bia an chim tu nan theih ko hna kha. YouTube lawng ah. Kawl holh te hna khin an kal dih. Nan fiang thiam ma ka chim duhmi. Cucaah cun Chinmi hi ruah awk ding tam tuk social media zong nih tam tuk a kan hlen. Kanmah pawl hi nan kan zumh lo zong a poi lo. Sihmanhsehlaw a fiang bakmi cu phaisa hai kawl ve si lo tin bia kan chim lo. Laipa kutzung te hna zong khi mi khi zei si. Na phet chun in neutralism tikah minung kha kap hnih an nei cang cu. Kha kum thum li chung ka active dothlennak caah zei ruang dah follower zong ka neih lo hi tluk hin minung ka tlawm. Ka dirpi mi a feh tikah minung ka kawl lo caah phaisa ka kawl lo caah ka hmu ve lo. Cucaah cun kan lungfim hau. Falam zong kan lungfim hau, Hakha Thantlang zong Ṭawngpai Chinmi vialte in. Cucaah cun kan bia cu kan lut hna lai donghnak lei mu. Ralkap tlaih cangmi an thlahmi nih hin fimcu pawl le upat le thil thei ngai bantuk aa umtermi nih cun cucu ṭhami si, upa rianṭuan ning si, war crime zong si lo i phungphai le law ning in cozah ning an ti sual nan a si lo. Kha bantuk nan ti ahcun nan carelmi rak chuah. Maka maka zawn ah khan mah bantuk si timi kha tehte ṭhoṭha rak chim u. Nan chim khawh ṭung lo cu nan ruahnak in comment nan tuah lai lo ka ti cang kha. Na ṭawng sipuai sipung in Kawlram cung i a ṭu de tah an chiahmi hna paruk kong zong ṭha tein paohmah a vui tampi ka chim cang. Ka chim duhmi cu kan chimmi khi a zaceu kan theih hnu kan chim vemi si. Cucaah cun tulio ah Kawlram a zei phungphai hmanh law hmanh cozah um lo lio ah hin kha bantuk tlaihmi ningcang te thla cu lih bak si. I cozah tar bantuk, i diktar ngai bantuk, i rumra tar ngai bantuk, pungsan i tlaihter i kawpi in hansawng rianṭuan si. Kha bantuk khan dawkaw CNAF le Hakha Thantlang hip iapnak le kannih cu midik kan si. Ningcang tein War of Law ning tein kan kal hei ti pungsan in banpiahnak ah a chung in zeidah kal timi kha fakpi in tuak a cu. Zei ruang dah tuak a cu? Kan ram a luat rih lo cu. A si ahcun kaa dang i kan ralkap CNF kaa dangdang ralhrang nih cun ralhrang atu bak mi kap bak mi kha tlai hna sehlaw khati khan an kan thlah piak ve lai ma? Anmah himnak ca lawng kha bantuk an tuah cu a thur bak cang cu. Bia hi piat te chim hau. Zeitik hmanh Falam ka hua lo. CNDF CNO ralkap ka hua lo. Hruaitu ṭhalo a pialmi Chinmi a buaitertu a nawnnoktu pawl khuakhannak kha ka dohmi si. Nan hmuh thiam men lai. Cucaah cun ah mah vialte siseh law hihi highlight tuah ka duh rihmi cu ralhrang an tlaih hna an chia hna i ṭha tein ningcang te an pek tikah kha vialte helicopter le vanlawng an rak tlun i an lakmi hna i a karlak proceed vialte kha nimithlam ah sui law fiangte kan theih ve lo ca mu dollar in man thlen Falam kah ti lo ding in man thlen hriamnam man thlen kan thei lo. Dollar an thlen si cun sipuayi man tuah i kah ti lo nak an thlen ahcun anmah Falam luatnak ca lawng ma an tuah. Hi ralkap an thlah ṭhanmi hna hi Chinram ka dang lila kuat ṭhan khawh si lo ma? A caan tah a si ma? A ningcang tah a si ma? Kawlram cozah hmanh nih upade a ngeih lo lio ah CNO CNDF nih upade vawleicung level in a kalpi ding ah hin aa tlak ma a herh ma? Khate kha message pek kan duh hna. Pumpak hawi te nan lut lai lo. Zeicahtiah hihi kanmah ca ral si cu. Voi tam tuk ka chim cang, mithar kaimi zong nan um caah. Kan hmuhmi, kan theihmi, kan relmi chungin tampi kan chimmi si. Kukan te, Wa te cu a hlan tein law sit han chan in sipuayi, Newin chan in sipuayi in a kalmi an si. Kukan te Wa te an phah khin taktak cu law sit han si ka ti cang kha. A fapa Stephen Law, Thun Myint, Thun Myint Nai, Kawlram chung i mirum bik panga aa telmi Naypyidaw te hna contract a tlaimi Rangoon lei seih vialte a ngeimi Thun Myint Nai khi Law Sit Han fapa cu Stephen Law Mirang min in khikhi Law Sit Han nih khin Kukan te Wa te vialte khi Ne Win te he pehtlai in Ningchen hi ngahnak dingah hmanmi hna si. Mah dih hnun phung cia sin, phung da sin, phung mi ta su, phung ni kun mu. Cucaah cun nih cu pakhatnak ah sipuayi mu. A pahnihnak ah anmah miphun luatnak ca lawnglawng ah tuahmi an si. Kawlrampi caan zeitik hmanh ra an doh lo. Cu ruangah anmah titan tein a ṭhu data kupa in a chuah data self determination an ngahmi khi anmah ca lawnglawng a dohmi an si. Mah ca voi tampi ka chim cang, mithar nan vung kai ca ka nolh lai. Tase na se khun sisin yi tase cu October na se khun October na se khun an thawkmi tase na se khun sisin yi cu Kukan pi ne pen le a si yi a si tiah voi tampi ka chim cang. Zei ruangah Kukan cu Myu su in an i uk caah. Phung mitasu le pe mitasu an kuai ruangah thong nih kum kua hlei nga fak tuk in Kukan ram ah kahdohnak um bingchunnak men sehzung palei nga tiang an tlaih hna. Min Aung Hlaing ka kuai UC cheuh si lio an tlaih hna. Kha vialte nih mi an sunghmi kha lak ṭhannak dingah pe mitasu pawl kha tu bantukin ralhrang an i ṭuai caah Chinmi bantukin an kuai caah phung mitasu i hruaitu kha A ṭhu deta le Mangla a tupa sinah a va zaam. Mah dih hnu aa hrim ṭhan i Kukan pi ne pe le a si i tase hna khun si si an tuahmi si. Min Aung Hlaing nih ana tingmi a khun yi lak in cucu Kukan pi ne pe le a si i caah pe mi ta su kha an dawi hna an tlaih dih hna. Tuluk online luling kai pawl vialte an tlaih dih hna i pe mi ta su an phiat hna atu dih. Kukan ral an tho ti lo anmah ram lawng ven kha vialte kha vi tam tuk ka chim cang thei lo mi caah cucaah cun nih cu anmah miphun ca lawng an doh sipuai yi an si cun tha tein cozah na thong sipuai sipung zong tha tein upadi pohmah zong vi tampi ka chim kha chung a fek tuk tein a ummi Kawlrampi theih in an kal kha hna pawl kha CNO CNDF nih kawpi dingah an teṭa zong nih phan an sining zong nih phan lo cozah min ṭha te ngei lomi. Mah ca cun atu ah ralhrang an tlaihmi hna 30 an thlahmi hna khin Falam luatnak ding ma dollar ma kuanzen ma an thlen si cun Chinmi in kan zuar ah khat cu. Chinram a luat rih lo Falam luatnak ding ca lawng i kha bantuk ralhrang an thlah ahcun palh bak si. A pahnihnak ka chim cang kha, vawleicung raltuk ning tein kan kal lai ti ahcun Kawlram chungah zei cozah upadi um lo. Ralhrang nih a kan tlaih a kan thah phu tho lo. Ralhrang tlaih thah ve phu tho lo. Cucu bantuk phung le phai le upadi law men um lo lio i kan nih i upadi le phaw law le cozah bantuk ngai in kan zul lai an ti cu lih si. Kha bantuk kawpi hrokhrol le a cianpa nih a leng pavuan i banpi i a kalmi politic politician group organization kha a ngah lo tuchan ah. Khakha ka doh bak mi si. Khakha an thlahmi hna ralhrang kha Chinram ka dang ah tlawngpai kua ṭhan hna selaw Chin miphun thattu lila an si lai. Khakha an thlahmi hna hi Falam lawng a luat i Chinram a luat lo cu cu a dik lomi si. Ah, ka bia ka nawl tuk ma vial siseh maw? Ok. Pu Puitea nih a chimmi cu Saikhum Pau hi in Peter Thang nih Vaphai khua ah a chiah hna i a kaltak hna. Vaphai khua ka vun rel lai ma cun biatlang ka kawm lai maw zeicahtiah cun Chinmi hi hlen kan fawi tuk caah khan Mikhi khi ralhrang an tlaihmi hna ralhrang kut ah va pek ṭhan ding i a karlak process vialte kha kan mitthlam ah cuang hrimhrim seh ti ka duh. Hitin ralhrang kan doh, ralhrang nih kan doh kan thah lio i an va i pehtlaih ning le kha karlak ah mu zei biakamnak Dolan ma Kuanzen ma Falam ka ti lo nak in ma biakamnak a pe yu lon le mi nga lo na ngai chi pe yu si. Vi tampi kan chim cang kha. Atu Chin ram zong ah Min Aung Hlaing nih ka tong bak ti na lo nan ram nan mah tin nuk la ti ho dara tho cu huam. U ing pe si mu mu. Minung thi lo nak le pei zeizong vialte rawhralhnak le caan pek le hom in duh lo kan duh lo kan huam lo. Kan duhmi te kha cubuai cung i cei an duh lo cun i kah kha si ko. Kahnak kha i thim hmasa si lo. Cucu a pi le kha nan duhmi nan ram te kha nan ve la ka tawng ve hlah ti cun cucu self determination ku pai pe ṭhan khut cu a si ko lai. Cucaah cun kha bantuk an khel ahcun Chinram caah a si ti lo cu. Falam ca lawng an tuah bantuk si cu. Maca khan nangazi kha kha bantuk te kha a si ca khan hihi ralhrang an tlaihmi hna ralhrang kut ah helicopter rak lak i i chanh ding tiang hi a proceed vialte kha Chinmi cu kan hmu kho lai lo ka zumh ko. Mah ca khan hmu hna seh ti kha vun kherhlai bak mi kha si. Ka nan bia ka vun rel lai Ronald Cio Thang Fartu i chimmi kha Khuabawipa nih Peter Thang cu a form nain khawl len nain a tlai duh lo. A tlai duh ti lo, kan contact kho ti lo caah nanmah tal nih nan la kho hna lai maw? Tiah Vaphai khuabawipa nih a ka chawnh i ka la kho hna lai lo ka ti tiah a rak chim. Aw, mah hi na comment nih duhsah tein kan vun ruah ṭhan te lai maw? Tuzaan i ka hmaithlakmi kha zeipaoh va siseh, zeitindah an i thlen nawnmi le a kal ning khi Chinmi nih kan ruah ding ka duhmi cu a karlak i process cun hi thil nih hin zeidah effect tuah khawh timi kha a hnu ah zeidah cang kho timi kha kan ruah a hau. Zeicah dothlennak si? Na hrut tuk ko lo ma ah okay na hruk ko lo ma ah khoi en ni ceu lian okay ni ceu lian hruh le hruh lo cu ka hmuh ning ka chimmi si. Cucaah cun ka hruh le ka fim ah khan buai hlah na hmuh ning kha chim. Cun Nangmah na ruahnak in si lai lo, ka ruahnak in si lai lo. Ral cu ral ning in kal lai, politic cu politic ning in kal lai. Thil cu ningcang tein a kal hau. Chin miphun kan si cun Chin miphun ca kan ṭuan lai. Cucaah cun Kawpi i Hansawng phun, Zer phun, kan i kawpi tik zong kan sining le kan dirhmun nih a phu ma, a tawk ma, a phan ma timi kha zoh chih peng hau. Ni Ceu Lian nangmah hi na hruh ko hi. Laica min na ṭial thiam sasai lo khah. Nangmah hruh le fim kha rak chim duh hlah. Keimah tluk hi si khawh tu rak i zuam maw? Na duh ahcun ka chimmi kha rak al. Hruh le fim kong ah buai hlah. Hruh le fim kong te mah kha ka si cu. Hruh le fim kong te na buai rih cun zaangfak na si. Ka palh le ka palhnak kong kha sawh kho. Ka zawn kha si lo. Kukan kong ka chim zong kukan kong a chimmi kha a si tung lo. Zeitik kum na si timi ka rak chim hna, an min hna ka rak chim hna. Mah kan i chim khawh ṭung lo ahcun hruh taktak cu makha si cu. Zeihmanh mah nih le chim khawhmi, hrilhfiah khawhmi ngei lo, theihmi ngei ṭung lo i mah nih lungtling lomi in chim paohmi hruh thei ti bantuk kha cu. A si khawh cun hika an chuak lo hna thiang deuh lai. Zei ruangah ti cun nangmah le nangmah kha zei na si kha na langhtermi si. Tipa nan hau. Tuak u, van ha naite ah vei nih sac nih bom an thlak. Hihi bom an thlakmi hi sitmiat hna le mepin patui an i a ṭha zoh in zei ruang dah si timi ca ka phuat ah dakaw CNA nih an vulhmi ruang ah si lai zeizei an ti kha zeitin kan vun i ti taktak tikah an lau cu. Pathian lei in thazaang na kan pe lo ti phun in kha bantuk mi mi kan si lo ta. Nan lungtling lo min cun rau kan i sui nui hna lai. Nang le keimah kan i do lo. Ralhrang kan do cu chung kan ruahnak a khat lo a ngah khah lo khawh a si. Sihmanhsehlaw cucu kan ruahnak a khat lomi cu Chin miphun a hnorsuantu ding a si cun a ṭhat lo caah a hnorsuan lo ding kha kan ceih lai. Ma cucu si ko. Nangmah kha kan theih balmi ni si lo, na ka theih balmi ka si ve lo. Kan i do lo. Sihmanhsehlaw hi ti ti kan chim bu i na kan doh zong nanmah nu kha kha cu nanmah nawl si. Nanmah duhthimnak si. Atu ah ho nih dah CNO CNDF ralkap a doh? CNO CNDF hruaitu ṭhalo le zahau upa pawl nih Falam miphun vialte uk dih in timmi hna pei a dik lomi a tlaumi si ti kan chimmi cu si cu. A taktak ti cun Falam mipi le pengtlang dang vialte ni lawmh ding si. Zahau hruaitu pahnih pathum men nih Hualngo ram he Zangiat ram he vialte Falam cu Zahau nih kan uk tawnmi hna si Zahau nih kan uk hna lai ti peng cu a ngah lo cu. Khakha Kawl ralhrang nih Ne Win chan in tuahmi si. Kha bantuk cu pei kan doh cu kha lio ah khan zei thei loin nan ruahnak le nan hmuhning a si lo poah mi kha hruh le fim kha a biapi mi si lo. Ruahnak khah lo khawh tuk si ka pom. Ahcun nanmah pawl hi tam deuh le ahcun sorry si a phu lo ka caan a pam. Cucaah cun tuzaan ka chim duhmi cu zeitluk tiang in dah kha bantuk proceed a kal mi ah khan thil a cang kho timi kha highlight tuah ka duhmi si. Cucaah cun kan fim hau. dothlennak aa thleng lai phunphun an nawnnok cio lai nain a donghnak bik kan ruah dingmi cu CNA FCC hi Kawlram chung zong wahit na ngai i tama an si. Cun an tuanbia va zoh hna. Zeitik hmanh ah a ṭha. Ṭha tein zoh. Ralkap cungah pakhat pahnih zu ding le mihrut le misual cung phung pei si cu. Cah kan duhmi cu mi nih fawitu hlenmi si hlah. Atu chan online pawl cheu cu innchung kawlka zong aa daw tukmi fel tukmi pungsan te hna hei um. Kha pawl tuk influence va tuahter. A pasal a zit moi tuk i a pasal cu zeihmanh tuahter lo fel tukmi hei ti bantuk a nupi daw tukmi pungsan hei um i mah hna va zung i va cuai ngai ram daw ngai bantuk va au i minung kawl phaisa a kawl. Kha phaisa kawlmi cu hmuh ko hna khi an tlau thluahmah. Facebook hmanh ah subscribe tuah lo cun live in chim duh ti lo. YouTube ah ni mer dih. Live kan thlahmi phaisa kan hmu lo cu. Neutral in bia an chim. Update ummi paoh an au. Theih cun theih tawk cio anmah cio an i za cio lai. Ani chet ata chet kan i lo cio lo. Sihmanhsehlaw kha bantuk ah mi tampi cu fawi tuk in kan hlen cu. Politic timi cu history le pathu i theih a hau. Mah tik mah kum ah pei kan ram si cu kan pupa hna nih pe in venmi si cu khika tiva khin mu mah lio kum ah Japan chan in kanmah nih kan thisen in kan cawkmi si mah lio nan kan chuh tu kan pe u ti kha pei na ngai hi cu. Na cu kong cu pei kan chim cu. Nan duh cu si ne khawh si pumpak in an ram kong ah ka duh tuk te. Mah ca pei tampi kan leh la ve cu kukan te wa te zeitin tu wa te hna khi an takhin cu khin niu dok su tampi kan theih ko. Zei ruang ah dah khunsa nih wa ah let ne chiah timi zong vi tampi ka chim. US Drug Enforcement Agency nih warrant an chuah caah a si. DEA timi Drug Enforcement Agency. AA zong dawi lai kan ti kha. Dawi te hna lai. Khikhi a luat lo tu tiang tam deuh ka chimmi khi mu AA kong zong khi Rohingya buainak zong kha kha UNO tiang phan kha. Bia kha bultan vui tampi kan rak chim caan in thei lo a si. Kan duh tuk ta politic cu zeicah Chinmi hlen kan rak fawi tuk. Cun mi tampi Chinmi ka si ca ka theih cu kan sining tete khi te mi pakhat nih a ruahnak an chim i kan i zum i kan chim cu a si lo. Hmuh ning cu chimphung si, zumh ning chimphung si, ruahnak kha ṭihnungmi si. Cucaah cun ok Ni Ceu Lian bia ruang ah buai ti hlah. Ka tluk lo ti kha i fiang law a si ko cu. Ka lawm bawite. Cucaah cun zeipaoh siseh kan khel dingmi cu kan Chinram a luat rih lo. A luat rih lo caah hi bantuk thil mino cawn men copy men i kan tuahmi khi hmailei tiang ah effect a kan tuah kho maw? Ralhrang 30 an thlahmi hna khi Chinram ka dang ah thlah ṭhan hna sehlaw zeitin? Ralhrang dirhmun i pelte ka chim ta lai, biadonghnak ka bia dong kho lo. Zeitluk in dah an tuah hna ti cun Bulawng tinṭan ti hna kai ah a sawng an chiah hna. Ruahlopi khin khawngsawng hna an ra mei hna an pi phung pang an den na thi minung lon an suai na i cip dihlak chuak dihlak in Bawipa ti le Bawipa a ka ti tin ṭhuat chih saya ti le saya a ka ti ṭhuat chinchin buci ti le buci a ka ti ṭhuat chinchin kha vialte kha zei si a ruang um loin rak kan ṭih hna seh ti kha si ko cu. Mah khan a mit na khan hna seh zul hna seh ti khan kha pakhan a ming pek ṭhu diah mui hlan ah ihter ceu hlan ah thawhter khat ti khan pei thi minung lo an thisen chung lut dihlak in a mit kha na khan kho dingin cunglei nih a mit an pek bak na khan an thisen chung a cawl i a mit kha zul lo kho lo in um lo ding bak in khan an cawnpiak hna tikah ka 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 ram ah Falam ah bom va thla ti zongah an thisen bak ah khan ka tuah lo cun ngah lo ti phun khan nilan pawng sung in pei tam tuk training an rak pek hna cu. Zeidah ka chim duh? An thlahmi hna kha Chinram ka dang ah kuat ṭhan khawh a si. An kuat hna tikah khan annih cu automatic si cang. Zeiruangah an thi chungah khan an mitnak kha an hmuh kha an rawnh cangmi hna a si. Anmah pumpak luat min a family hin ahcun ti ngam ti lo cu. Chim duhmi cu thil khi tampi Kawl ralhrang nih khin an ralkap cung an rianṭuanmi zong khi theih pah chih hau cu. Thil a cang kho ding. A can lo cun a ṭha. Ka chim duhmi cu ka ka ralhrang 30 zong kha Chin ram an hman ṭhan khawh hna cun hihi te hi a dik lomi thurmi hidden issue si kho maw timi kha mah vial si ko seh. Thil dang cu tampi kan chim lai lo ee. Hot issue si caah si. Zeipaoh si seh law kan ram a luat rih lo. Cun Kawlram ah zei phungphai hmanh um lo. Phungphai um lo lio phungphai a tlai ngai bantuk. Teke teke cozah mu. Kan hawipa hi teke teke ti cozah pi ruamram i tlaihter hi ti bantuk. Hakha Thantlang Falam hi ti zer bantuk riantuan hi thil dik lo a si. Kan umnak cio ah kan lungfim seh cun Ahohmanh nih fawi te hlen khawhmi si hlah usih. Biaknak zongah Chinmi hi kan lungfim za a cheu cu meeting tuah le cak te an ngut an i hngelhter hi makara meeting bia ngai di in thaw bakin anmah nih an duhmi su an tun i anmah bian bian Dr. Kha bantuk Khrihfa pa zong tampi an um cu. Experience zong kan chimh hna. Cucaah cun pulpit cungah piangthar tuk i a family nih celh lo min tam tuk. Biatak te aho nih dah chim ding zong khi ruat pah u. Ok, tahchunhnak ah kanmah pawl hi ni pinya kan ti lai mu, theih hngalh thiamnak hi kan uar tuk tikah kan thiam ti kha si lo mu, phunphun khi kan tuah. Miahleh ti hna kan tuah, miahleh timi hrimhrim cu hlennak si cu. Khi bantuk ah khan cun kan tuah hau cu. Khakha cu idea chah khawhnak le mi thluak laknak si. Sihmanhsehlaw khakha si loin biadawh bia ṭha in tangka kawlnak le minthannak caah social media mi hlengmi kha tampi kan i zumh cu. Tuzing zongah video ka ngai. Kawlpa nih bia chimmi kha kan nu nih a ngai ka soi len cu. Phaisan mi si in nguai sia ba. Mi mi a lo phaisan pu ya e. A lo ngai cu. Sihmanhsehlaw cu mihrut zong thei ding si ko. Phaisa mi si nguai sia ba hei tluk ṭek. A lo mia mia lo le luka nguai pu ya le. Khati tluk ṭek khan bia zei hua a si lomi kha thiam taktak le nal taktak le tlor mawi taktak khan an tuah cu thi deng in ngaih i zoh hai ti khakha na ca zong a ṭhahnem lo kha bantuk hlennak men ah aa zami Laimi si ti hlah usih. Online thiam ngai i a leng i zeihmanh si lomi kan tam tuk cu. Zau an political ah Chin an hmangnak a sau tuk cang. Anmah khi Chin huap Chin cem ah an i ruah cang. An zei tuahnak paoh ah Chin an hmang va si ve ko seh. Ok ka mah vial si cem mu vai ah caan ah cun kan hak tuk i kan bia zong kha a luan zong luan kho men nain a si khawh tawk bikin kan i ralring. Duhsaknak he va si caah khin mu duhsaknak tuk i bia kan chim cun kan fale ko ko hmanh in ei kho lo cu. Fim aa cu tukmi le a thei tukmi zong khi kan lawh caan cu me. Sihmanhsehlaw ka siaherh bakmi cu online zong zoh bak hna u. Ahodah tangka kawl, ahodah minung kawl, ahodah mithmai kawl, ahodah biatak in bia chim a fiang tuk, a fiang tuk. Bia an chim chim nih biatak cio ko lai, bia dawhdawh bia ṭha ṭha an chim cio ko lai nain mipi thinlung a fimter khomi Mipi thinlung ah ruahnak ṭha thil hmaan ruah khawhnak dingah bia chimmi kha kan theih a hau. Biadawh biaṭha nih cun mi thinlung a remh a sersiam nain lungtak le dawtnak cu thil a sersiam cu. Ka bia thla dih sual lam kha tuzaan hi update siseh kaa lawm. Ni tong ṭhan te hna lai mu. Ralkap 30 an thlahmi hna kong kha kan chimmi si khakha hmailei zei si lai cu kan thei lo, zei ruangah cu kan thei lo simi cu kha karlak i process vialte kha kan unau pawl an rianṭuan ning hi a thiang lo hlah maw? Dollar ma si ma, hriamnam ma si ma, anmah pengtlang ca lawng hi nain ma ralhrang hi pile an tuah timi kha kan lungthin chungah ralring te khan kan ruah khawh nakhnga ee vanlawngpi ra i an sual tak si lo le an men loi timi nih dihtak ding si lo kha bantuk kha suhdawk tampi in kan hmuh thiam ha ti kha ka highlight mi si kha. Thank you for watching mo. Thank you for watching. Tong ṭha te hna lai.